Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн ис уӕрӕх авналӕнтӕ куыд теоретикон, афтӕ уӕлӕмхас ахуыры рӕстӕджы. Дзырдӕн, райдиан ахуырад методикӕ ӕмӕ педагогикӕ дӕсныйады студенттӕ хъуамӕ бӕстон зоной ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытыл хъомыл кӕной рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕрӕджы сфӕнд кодтой Цхинвалы дзулфыцӕн комбинатмӕ фӕуазӕг уӕвын сӕ ахуыргӕнӕг Годжыцаты Неллиимӕ. Дзулфыцӕн комбинаты кӕртмӕ бахизгӕ рӕдау фысымтӕ фӕлмӕн мидбылхудтӕй ӕмбӕлдысты фӕсивӕдыл. Куыстуаты лабораторийы сӕргълӕууӕг Кокойты Фатимӕ экскурсийы рӕстӕджы студентты зонгӕ кодта комбинаты куыстимӕ. Вот это тистоделитель. Дежа подкатывается сюда, поднимается наверх, это дежеопрокидыватель. Дежа опрокидывается. И потом делит тесто на куски определенной массы. Он можете сейчас посмотреть. И укладывают в формочку. Проходит где-то час 10 минут, бродит тоже, увеличивается в размере. Вот можете сравнить, он каялся, вот видишь, уже смены круглосуточно. Утренняя, вечерняя и ночная. То есть работа не останавливается ни на минуту. Студенттӕ цӕсгомыл сын цымыдисы ӕнкъарӕнтӕ нырма фыццаг курсонтӕ сты, фӕлӕ ӕмбарынц, абон цас фылдӕр базоной ӕмӕ хицӕстӕй феной адӕймаджы къухӕй цы цӕуы хӕрзиуӕгӕй, уыдӕттӕ, уыйбӕрц сомбон куысты хъусбалӕгӕй ӕдыхстӕй хай кӕндзысты сӕ зонӕнтӕ кӕстӕртӕн. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, бирӕ стӕртӕ базыдтам. Куыд хъӕуы кӕрзын кӕнын? Студенттӕ хъуыды кӕнӕд, цӕмӕй уӕрӕхдӕр ӕмӕ арфдӕр уа, уый тыххӕй хъуамӕ цымыдис кӕной царды алы фӕзындмӕ дӕр. Архайой канд лекцитыл дзы зонындзинӕдтӕ райсынц, уыдонӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр сӕхиуыл ма ауӕрдой ӕмӕ ӕнӕрынцой куыст кӕной фидӕны профессийы оххыл. Абон райдиан ахуырады методикӕйы факультеты фыццаг курсимӕ уыдыстӕм мӕнӕ дзулфыцӕн комбинаты экскурсийы. Рагӕй нӕ фӕндыди ацы балц ӕмӕ нӕ ректоры фӕрцы нӕ къухы бафтыдис. Сывӕллӕттӕн кӕддӕриддӕр цымыдисон вӕййы хуымӕтӕджы ахуырӕй сӕ гыццыл иуварс куы ахизын кӕнай ӕмӕ сын уӕлӕмхас цыдӕртӕ куы бамбарын кӕнай. Ӕмӕ махӕн нӕ предмет чи у, мӕнӕ фӕллойады предмет. Уым ис алыгъуызон фадгуытӕ, цыдӕриддӕр къухӕй аразынмӕ хауы ӕмӕ рӕсугъддзинадмӕ, уыдон иуылдӕр хауынц мах предметмӕ. Уырдӕм хауы дизайн дӕр ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ацы факультетӕй цӕттӕгондӕй ацӕуай ӕмӕ сомбоны ахуыргӕнинӕгтӕн дӕ бон исты зӕгъӕн уа, уый тыххӕй махӕн нӕ принцип афтӕ у: фыццаг уал дӕхӕдӕг базон, мӕ стӕй та искӕмӕн бацамонай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз фӕсивӕдӕн алхатт дӕр фӕзӕгъын, цӕмӕй сомы бон уӕ ахуыргӕнинӕгты раз ныхкъуырд ма уа, цы зӕгъат, уый уын уа. Уый тыххӕй уал нырма уӕхӕдӕг алцыдӕр хъуамӕ сахуыр кӕнат. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ царды алы фадыгимӕ дӕр базонгӕ уой, хъӕууон хӕдзарадимӕ, кондадимӕ ӕмӕ бирӕ-бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтимӕ. Ӕмӕ бузныг стӕм дзулфыцӕн комбинаты разамынадӕй, ацы фадат нын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй.